What's up? Anda sedang mendengar The Sip Sip Show. Nama saya Igen. Saya Cintek Leong. Ate. Apa macam kuat betul bunyi dia ni kan? Tetap. Kita weather check dulu. Ui, sedih dia tidur. Sekarang kami berempat 3:30. Ada baby Lila sedang digendong. Jadi tadi dia baru saja habis menangis. So, sekarang kami coba untuk kasih senyap kami punya suara supaya dia tidak Terang benderang kan di rumah dia. Ada ribut dah. Kalau dia menangis memang kamu on lampu begitu kah? Dia supaya dia distract terus dia tengok lampu. Sebab dia suka tengok lampu. Nampak macam siang lah. Iya. Okay. Antara lampu dan pasang Teletubbies. Teletubbies? Iya man. Dia suka siapa? Saya tak tahu. Dia suka si Julia. Dia suka si Julia yang tukang Winky. menyanyi. Tinky Winky. Dipsy. Lala. Amat sudah jadi salah satu. Habis lewat. Apa tu tahu? Ya, macam ada iras-iras sudah. Halo, siapa? Ada. Dipsy hitam. Dipsy hitam. Ya. Dipsy kuning. Ya, nah maksudnya muka dia Hijau. hitam. Ya, dia gelap. Si Dipsy gelap. Diskriminasi Kenapa jauh. Teletubbies yang gelap ah? Dipsy gelap. Adakah? Di Ya. mana ada? Coba kamu Google. Si Dipsy gelap. Suka-suka. Itulah dorang macam kasih Tidak. no discrimination. Itu dia punya matahari tu yang Dia dekat matahari. Tidak, betul. Kau Google Aduh Sin. gila. Kau Google sekarang. janganlah. Teletubbies. Betul. Itu Say Dipsy. hey, Dipsy gelap. hello. Dipsy Okay. version yang Coba, manusia gelap. Ya, kamu Mari kita cari. Lala yang Dipsy budak. gelap. Lala yang ayu. Lala kuning kan? Ya, si Lala Oh, yang iyalah. kuning. Si Po dia macam kids punya version. Si Tinky Winky yang berada. Teletubbies. Tapi ni yang baru. Oh ya, Tahu je. ada satu gelap. Ya, si Dipsy. Ini kali satu Malaysia apa ni? Dipsy ni dia punya India. Eswar. No, yang hijau tu gelap. Iyalah kan? Dipsy gelap. Ada satu gelap. Punya lama saya tengok Teletubbies ni baru saya tahu si Astaga. Dipsy tu gelap. Terus kan yang lucu dia kan kau hari itu si Melissa di sini bang. Melissa di sini. So sekarang version di Netflix. Kalau di Teletubbies Itu yang ni, US punya kan? dia tahu dia macam ya dia macam itu matahari bukan yang dulu kita punya tuh. Dia berganti-ganti Ya. budak. So yang tim si Lisa Stes ini kan yang ngam-ngam Teletubbies sepasang itu baby Down syndrome. Oh, Kas tukar tuh buruk baby dia bodoh kau ni. iya. Dia hina ya. Terus Jin kasih Palis bodoh. tengok si Lila tu. Diam kau Lisa. Sekata-kata saja sekali dia nampak yang lain. Lain no kan kita Bodoh. punya Teletubbies cantik. Bodoh ya aku. Lisa ni lain lah Lisa. Ya pacarnya saya. Tapi si Lisa memang begitu. Dia random punya anak. Okay, shout out for Lisa. Okey, dalam sip-sip show kita tidak mendiskriminasi walau kamu ada Down syndrome atau apa-apa sindrom yang Ini semua Teletubbies punya masalah. Bodohnya. tapi sangat inklusif kan yang Teletubbies baru ni. Ya, sebab ada baby black gitu. So macam dia semua ada, no discrimination. That's why. Baby Black tu ini orang timur Sudah. dari Lada tu Ay, di kampung Roy. timur. si Roy Kampung punya Puyuh. kan. Si Roy masa kecil. Aduh, cute si Roy. Ayah Roy. Oke, Okey, sudah berapa menit kita cerita Teletubbies saja. kita jangan mau kecemas saya recap. orang timur. Kita mau recap lah kami hari itu baru balik dari Sandakan. Ni jauh punya recap Sangat jauh. Sebab lepas sejak dari Sandakan kan kita punya postings kebanyakan pasal ROR. Yeah. Oh. Sebab banyak interviews yang kita buat Sandakan. So the following weeks memang
Semua banyak ROR. publishing pasal ROR. Yang huru-hara punya, yang tidak scripted, yang tidak disuruh pun ada juga keluar. Astaga. Yang saya rasa guilty betul kan yang pasal itu Borneo Comrade gitu. Dia punya editing kan macam ini satu episode yang besar betul bah. Padahal 5 minit jadi bodoh. Dia punya share sama Iya bah. Orang-orang penting nih kan itu. Belum mungkin orang expect yang kita bercakap isu ini isu berat ini makali konten dia berat. sekali Pasal mengutuk tapai si Jen. Teletabisme. apa dia jawab amat ku pernah rasa kata apa ini Tony Sun datang. kawan sah teriak lagi. Huru hara time kami atur dorang ko memang pecah kami di belakang tuh. Sejak on terus begitu. Padahal setelah itu mic tidak on semua. Bodohnya. Sebab dorang tanya betul kan itu apa nih di laptop kamu nih. Dia tanya betul tuh laptop ada apa. Oh tunggu sip yang mengijik lagi lah. Terus sebelah untuk Tapi kalau kita dapat pakai itu mic yang proper itu macam siok sikit. Iya betul. Dua Habis tuh lagi. Tapi di dalam punya suara sangat-sangat cigo kan. Cigu lagi pemberontak lagi. Harap-harap kita tidak akan dikecam lah. Sorry. Macam Tes yalah, lah. kita pun tak famous. So okay lah. Ah. So okay, kami mau sekali lagi berterima kasih kepada ROR 2024, Anton Ngui dengan Lin Yong, dengan Gina, Jason, Rosella, siapa lagi? Semualah. Panggina. Apa nama tempat tinggal kita? Paganakandi. Paganakandi. Di Ya, Di mana? itulah. Itu space Di yang Sepilok. best. Perganakan di Makanan dia yang last sedap. Ada bah everyday sedap. Dia. hujan buat hal. Reo kan. Kenyang Last juga ya. oke. Kenyang alhamdulillah ya Allah. Tapi makanan dia di RDC itu sedap. RDC di Yang punya Tempat catering kita- yang Oh tiap- ya. yang Betul, pagi betul. tengah hari Oh. petang ya. Dia menarik sama piring-piring dia lagi kan. Terima kasih lah kan mas kakak. Ya betul loh. Dikasih tumpang kami biganu. Gimana? Rupa-rupanya gengkar si Anton. Oh ya. Ya, kawan dia dari budak. Aduh. Pikir Bagus kan nonton. peret-peret. Astaga, chef cook. Bukan chef cook macam manajer belas kakak. Iya. Oh, macam dia ngatur betul di pada Paganakan. dekan di. Oh iya. Iya. Tapi yang setiap kali move on itu uncle abang Grab yang dari Pahang Yo, tuh bah. Alam. Punya lah. Apa jadi? Nanti punya Saya cerita apa perkauman spesies tuh. manusia itu. Kenapa? Apa jadi? Tidak lah, I mean dia dari Pahang. Lepas tu dia pergi sini, sandakan. dia pergi Sendakan sama Mantap dia sana. ikut bini dia. So, bini dia apa cigu apa. Cigu. Jadi dia ni Grab lah. Tapi cara dia mengutuk orang yang yalah yang dia cakap ni yang ketuk-ketuk tingkap, minta sedekah semua tu kan. So bila dia bercakap tu kan macam dia ni Yang dari atas situ. betul bah. Astaga. Terus yang kami yang dari sini pun tidak juga tidaklah sampai begitu jahat batu mulut. Mau bercakap pasal yang orang-orang yang tiada opportunity untuk cari makan. Yang becuk-cucuk sudah camat. Kau dengar ni. Dia punya ayat tuh yang ini lo susah pendatang nih kan. Dia merekrut lagi man. Jadi apa kemarin? Dalam hati saya kan kau pun pendatang. Kau dari Pahang. Disendakan dasar pendatang. Kami tak kisahlah kau dari Semenanjung kau dari mana-mana kan. Tapi agak-agak lah man. Iya. Nasib bukan si KKN yang ikut kamu kan nggak kena toce. Siapa KKN lah? Ah sudah. 2 kali saya kena begitu disendakan. Kau satu kali lagi? Di Paganakan di yang abang driver pelan Oh. itu yang saya cerita. Kenapa? Berhabis makan dia mau antam-antam pasal
Asal yang minta-minta nih. Ah. Ini lah susah. Oh, dia pun pasal isu peminta Iya. juga. Nih susah kan, dia bilang lampu banyak yang PTI sudah minta-minta. Terus saya pikat-kat kan dia cakap. Kan ini barang memang dirang punya masalah di sana dengan turis. Mungkin. Sampai dirang terpaksa mau defend ini barang. Inilah masalah kami di sini. Begitu. Maksudnya sebelum orang luar cakap pasal tu barang dirang kasih bring up ini barang sebagai dirang punya Macam cara backup dirang lah. bilang cara kami acknowledge yang ya kami tahu ini masalah. Sebelum kau cakap kami cakap duluan. Tapi kita sedia maklum bahwa barang-barang begini. Apa ya lah cakap-cakap mau dicucuk-cucuk. Mungkin dorang sudah terbiasa sab kalau yang dorang bawa turis yang dari luar, dorang benda begitu dodong cakap, jadi masa kamu pun dorang pun guna itu punya conversation. Jadi itu benda berulang-ulang yang ini boleh jadi bahan bercakap nih. Jadi ya so mungkin yang orang lain dorang punya respon memanjang dan kamu they try juga. So, mungkin itulah saya bilang itu kebiasaan dorang punya conversation. Jadi dong try sama kamu, dong dia tahu yang kamu ini pun boleh tahan juga momen. Tapi memang silap lah kan. Betul. Cuma itulah macam Kenapa di sana kan ada kah? Tem kamu Nggak tahu sebab Kita jauh. ya kita Kita di tapi sini yang dulu. kamu tempi pekan? kita lah di bandar? betul pergi bandaran. Cuma kita pergi malam. Mungkin time dorang berehat sudah kali. Tapi ada. Nggak tahu. Tidak. Ya, sebab setahu saya Sandakan, tidak tahu lah yang tem saya selalu ke sana saya tidak jumpa. Ya. Sebab itulah kan benda-benda begini orang selalu komplain pasal benda begitu. macam Tapi koko cakap lah dia orang mau defend duluan. ya, cuma yang kau, acknowledge. Mungkin lah ini saya punya opinion yang kau sudah tidak hidup popular. dengan benda begitu kan. Coba kau muhasabah diri kan, maksudnya dorang begitu sebab kita juga. Tapi itu macam sama kan yang benda-benda begini kan orang bikin jokes nih sekarang. Sangat yang kasihan. macam jumpa member pun kasih tunjuk ketuk-ketuk kereta buat muka yang meminta begitu. Saya tidak happy sebenarnya ada itu punya style orang. Betul. Kau ada kawan yang buat begitu? Ya ada. Oh, sangat banyak. So Sangat ini banyak. kawan-kawan ni dalam Lingkungan scene NGO tidak juga lah, kah? tidak. oh mau di Ya. pelangkong gitu. Iya, kan Cin macam benda ni macam bahan lah. Tapi saya rasa dari dulu lagi bah kalau orang-orang luar ni kan memang jadi Jokes. bahan lawak. Ya. Dirang suka buat lawak benda yang Tidak- dirang tidak berapa paham Ya, betul. kenapa dia jadi begitu. Betul. Ya. Ih, Sebab kalau kau jadi manusia pun kau mesti di dalam lubuk nurani kau kan kau mesti ada tanda tanya kan kenapa orang begini ya? Betul. Saya heran ya setengah orang tidak itu benda yang kenapa tuh orang boleh jadi begitu sebab apa kan? tem kau jalan-jalan di KK dengan anak-anak kau, kalau kau nampak tuh apa kau cakap sama dorang? Apa macam mana kau kasih explain dorang? Saya tahu. Saya belum pernah ada itu peluang. Tapi kami pernah nampak ini budak lelaki. Dia minta sedekah dekat multi-bag di Putatan. So saya bagi RM5 sama anak saya. Saya bilang kau mau itu, dia cakap sama saya dia mau beli itu belun. Di sebelah multi-bag ada tu kedai macam dia ada yang kotak-kotak kau beli sewa tu. Ada orang jual hairspray, ada jual pomade, ada jual vendor. vendor-vendor semua lah. Jadi satu tu ada banyak belon-belon macam upin ipin apa semua tu kan. So dia nampak, so dia bilang kan dia mau tu belun. Dia bilang kan, okay selang, saya kasih kau ni RM5. Tapi at the same time kau tunggu untuk abang selang kan. Dia belum makan tu selang. So dia macam yang sudahlah kau begitu. Dia macam berbelah bahagi tu. Dia diam macam ni, dia punya muka bad mood. Yang dia Tapi tahu dia tidak berfikir, akan dapat tu belun. Dia kasih balik satu duit. Kau bagi tu abang lah, dia bilang kan. Kau bagilah sejap. Kalau kau mau bagi dia, kau bagi. Tidak mau, saya takut, dia bilang. So, saya cakap lah, kau tidak perlu takut kalau benda begini. Kalau kau mau bagi, kau mau tolong dia, kau tolong lah. Tidak mau, dia bilang, saya takut, dia cakap. So saya boleh faham yang dia betul-betul takut. Stranger. Bukan sebab itu orang stranger. Bukan pasal
dia apa bangsa apa ni status sosial apa entah. So saya bilang kan okey lah. So kalau saya bagi dia ni RM5, kau tidak dapat kau punya belun. Dia bilang, tidak apalah, dia bilang, kasih saya lah. So saya bagilah tu abang. Terus saya cakap sama dia, macam apa saya cakap tu you did a good thing, begitulah, something like that kan. Tu dia bad mood ni yang okay, salam kereta. Memang dia tiap hati lah, dia dapat belun dia kan, budak kan. Tapi bila lama-lama kan dia macam ada itu intuition mau tengok di kaki lima kalau kayak masuk di multibag. Dia mau cek adakah itu abang di sana. So dia ada suatu frekuensi yang kalau kau di kedai, bukan kedai saya kau nampak, kau akan nampak manusia lain. So dia nampak ni orang yang begitulah. So dia tahu, I guess dia tengah belajar something lah tu. Ya, walaupun dia keberatan betul mau kasih untuk dia dapat apa yang dia mau. Kau kena fikir juga tuh nanti. Sebab Ahmad selalu bawa the kids Quran bah. So saya rasa kita pun sama-sama perlu belajar kan macam mana kita mau explain yang okay, kau nampak kan ni di luar. Tapi saya selalu sekarang nih yang kenapa dia bertudung? Dia bukan orang Islam dulu. Dia nampak orang dusun bertudung. Kenapa dia bertudung? Tapi dia Kristen. Yang kamu balikin. Jadi dia punya mindset sekarang kalau dusun atau kadazan tuh Kristen. Kristen. Macam mana? Kalau dusun atau kadazan atau dia Cina Kristen. itu Kristen. Dia punya mindset yang begitu. Jadi hari itu saya bawa dia bikin hingau kan. Kenapa dia pakai tudung? Tapi dia Kristen. Terus gimana kau tahu dia Kristen? Terus dia sebab dia dusun dia bilang. Terus mana dia belajarnya? Tidak boleh begitu. Bikin takut deh. Kan yang jangan diskriminasi Tapi saya rasa bagus dirang boleh bercakap ni sama kau. Dirang ada tu keberanian mau bercakap. Habis saya rasa time saya budak kan, saya pun heran ni waktu saya tengok ini later in my teen sudah. Saya tengok apa Carta Rim. Terus time tu kan banyak lagu-lagu Raihan, Hijaz semua tu kan. So bila keluar Raihan kan ada satu orang tu dari Ranau tu kan, yang putih bilang kan, kenapa ni orang macam Cina tapi dia Islam. Terus saya macam, kenapa begini lah? Saya tak boleh terima ni. Terus then saya found out dia punya nama, dia macam mualaf kan, Alexander ke apa nama dia? Alexander. Ustaz Nazri kan. I think so. Yang paling comel ni muka dia senyum dia besar tu. Bapak saya ada member punya. Ya kan? Kepada member yang mendengar tu, bapak kau sangat comel. Ya, so macam saya tidak tahu lah, mungkin saya dikaburi dengan film-film Arab, film-film Hollywood yang depiction orang Middle East sangat kasar, sangat gelap dan berjambang begitu kan. So bila kau nampak dulu lagi lah kalau yang cerita mualaf Cina Islam tu yang mindfuck sel. Saya sangat-sangat tak boleh terima. So bila ini barang sudah paham kan tu yang Melayu tidak sepatutnya begitu. Cina tidak sepatutnya begini. Bukan tidak seharusnya atau tidak penampakan dia orang tu mungkin bukan apa yang kau fikir. So sekarang ini akan berlanjutan lah sama anak-anak. Ya, betul. Even di school pun kena tanya begitu kan. Yang kau punya bangsa apa? Timur. Coba kau cakap Timur. Ya, sangat begitu di sekolah. Itu sebab saya rasa saya punya anak buah tuh di sekolah jarang dapat benda-benda begitu dari sekolah. Sebab selalu dorang main pasal isu agama nih. Isu agama sama bangsa. Bangsa. Tapi paling kuat isu agama. Sampai saya risau nih, saya bilang, macam mana kamu tahu bendanya? Sebenarnya benda ini tidak bagus, tidak boleh begitu. Dan seorang pun yang berpikir. Jirang bertanya tu di sekolah tu
Sebab mau tahu kah atau sebab Teto kalau dorang tanya di sekolah. Ya, saya rasa Sebab dorang di kena rumah kasih yang tahu. dorang tarik. oh Saya kena terkena kasih tahu di time sekolah. tuh yang dia cakap pasal kotak tuh kan. Kau ingat kayak yang dia cerita, dia bilang, ini cigu ajar ini nama dia kutak. Dia bilang, bukan kutak cigu begitu. Kotak. Jadi dorang tahu konon kalau cakap kutak tuh dusun. Cigu saya dusun, jadi dia panggil kotak kutak. Hah, Ya. Begitu. Tapi kadang-kadang kan ini cikgu-cikgu yang secara tidak langsung tengah mengstereotip anak-anak pelajar-pelajar dirang. kita kena tanya cigu-cigu yang Kan? Coba kamu komen yang cikgu-cikgu nih. Adakah? Ada saya nampak. Okey. Ini di satu sekolah tu lah kan. Tidak banyak sekolah yang saya pergi kan. So, kalau kamu tahu saya pergi sekolah mana dan saya minta maaf lah. So, ini satu cikgu. Oh, nasib baik dia sudah retired. ya, dia tidak wujud dalam satu sistem ni sudahlah. Dia tahu lah dia pencen ke dia pindah ke apa mampus lah. Anyway, saya mau ya susah mau cerita ni tanpa reveal benda-benda Ya. kan. Saya mau register anak saya. So terlimpas ni satu cikgu ni yang entah dari mana punya tempat. So bila saya dengar dia bercakap kan, ayah, ini anak-anak ni kan memang nakal ni. Apalagi Nina ni. Ini yang begini punya bangsa ni memang nakal ni begini. Terus yang kalau yang ini yang teruk betul dia punya bercakap, ini begini punya bangsa. Terus dia macam kan dia bilang ada satu cikgu lagi sebelah dia macam dia merekrut jugalah yang konon yang Benci dirang dua tu faham Menghalalkan. ya bukan dirang dua ni faham yang bangsa ini anak ni memang Tidak bagus. begitu. Serius? So time tu kan saya baru mau register anak saya untuk masuk dia punya kelas. Terus saya macam what the fuck man. Kalau saya punya anak masuk kelas kau, meaning Sudah ada tu dia stereotype. akan kena stereotype begini juga kah? So saya macam kita kah yang nanti ajar di sini? Oh bukan, saya ada kelas lain. Terus yang saya punya lega tu kan yang oh nasib baik bukan kau sial. Saya bilang, kalau kau yang dia tengok saya budak kan, oh itu budak tidak cakap excuse me, dia limpas. So dia limpas itu cikgu, dia tidak cakap excuse me. Terus ini satu cikgu ni cakap, kalau mau limpas depan cikgu mesti cakap excuse me kah, tumpang lalu kah. Terus sebelum tu budak boleh minta maaf, itu cikgu satu tu yang Sudah cakap biasalah kalau bangsa dong ni begini ni. Astaga. Memang begitu. Terus yang kau bagi can lah budak untuk Dan sekolah rendah lagi. Ya bang. Gila lah. Iya kan? Sebab saya ada terbaca aja hari itu baru-baru di Facebook cigu yang post pasal benda anak murid kurang ajar, masa dia masuk pergi kelas tuh dia tidak berdiri. Kamu ada baca gak tuh? Tidak. Terus mah dia pergi hantam tuh budak. Saya rasa kita ada satu misunderstanding di sini. Kebanyakan orang berharap, kebanyakan ibu bapa berharap yang dorang hantar sekolah tu sekolah akan ajar jadi pandai. Tapi cikgu-cikgu pula dirang ada fikiran yang sebelum kau hantar anak kau pergi sekolah, kau yang patut ajar anak kau dulu. So sekarang kan ini dua kan ada perbalahan yang perang dingin yang tidak juga mau communicate. So bila ini barang jadi kan dua-dua kasih salah pihak yang berlainan. So yang jadi mangsa ni itu budak. Betul? So macam ini saya tak tahu lah ini sistem kah atau ini personal kah. Sebab ada juga member-member yang quite vocal dengan sistem sekolah yang mungkin tidak berapa dirang suka. Terus dia pun dikecam sebab vocal dia tu selalu kasih highlight, oh ini tidak ngam, itu tidak ngam. Tapi kena ada check and balance. Ya, betul? Kita punya, saya rasa mungkin
kita pun kena aktif dengan apa PIBG, benda-benda ini semua. Habis kalau kita tidak peduli pun di sana dia start macam mama kau bukan peduli kau pun. Betul. Takkan kamu harap saya mau ajar kau dari A sampai Z. Betul. Kenapa serius nih? Tapi berbeza betul lah topik sebenarnya. benda tuh kena fikir. Kau ampai anak kau yang kau pergi hantar anak kau yang separuh hidup dia tuh sudah di situ bah. Kau hantar anak kau, dia lebih banyak masa di sekolah daripada di rumah actually. Dan kau tidak risau kah kau sampai pergi sekolah tuh yang belajar benda yang di surrounding dia yang tidak sehat begitu. Yang interesting pasal sekolah ni kan, ya kau hantar anak kau pergi sekolah untuk dapat didikan dari cikgu atau dari sistem pembelajaran ni semua. Tapi kadang-kadang yalah diorang ni bergaul kan, bersosial. So banyak indoctrination datang dari kawan-kawan juga ni. Jangan kawan dia begini tuh, jangan kawan dia ini begitu punya orang tua begitu tuh. Nah itu lagi sial. Karena tahu aja macam ini ada saudara saya punya mami cakap tuh nanu begitu betul bapak dia. Terus ada kelompok. Karena enti sebab mama kau yang macam begitu. Anak kau yang sial. Kenapa kita punya topik nih? dari paganakan dari sandakan Grab driver. Oh iya. Sorry. Selalu melarut tuh kita. Itu juga apa? Memang Sosial. apa kita punya experience ni akan melarut ke anak-anak dan dia pusing balik pergi kita juga. Betul. Tapi kesian kan budak-budak. Kok kasih tambah lagi. Nah, sebab sekolah tuh ibarat ruangan yang selamat untuk dorang kan. Untuk kita sepatutnya kita sebagai ibu bapak kita mau hantar dorang untuk dapatkan satu ilmu yang baik untuk dorang. Tapi rupanya kita hantar dorang apa? Jauh. Dekat jauh tuh. Tapi macam kita sebagai orang tua, kita mau hantar dorang pergi sekolah pun jadi satu kerisauan. Kita takut ilmu apa yang dorang bawa balik. Ya. Apa benda baru yang dorang belajar di sekolah, sama ada benda baik atau benda buruk. Oh itu yang saya suka KKN punya style, yang dia akan tanya anak-anak apa kau belajar hari ini di sekolah. Saya rasa itu yang patut gitu. Ya, itu si KKN yang kasih tahu apa yang dia belajar di sekolah. Itu kan boleh jadi conversation penting sebenarnya, bukan le punya conversation. Sebenarnya itu conversation yang penting. Kita pun ini experiences dengan cepi anak-anak lah. Sebab sebelum ni saya nampak saja dan saya dengar cerita yang orang bilang kau kena bercakap sama anak-anak kamu macam diorang sepemikiran dengan kau. Kau tidak boleh bercakap sama diorang dan anggap diorang tidak paham. So saya try lah. So bila kami start bercakap kan, kami boleh bercakap tentang benda-benda deep ni. Terus lebakan rambut kamu begitu. Coba kau kasih. Okay, Ate tengah pegang baby, pegang mic dan rambutnya masuk di hidung. Begini Pak. Kalau ada kamera kan yang karena edit ya. Sebaik tidak video. Nampak lah ya. Sweet. Oh. Ya, yang kau bercakap sama anak kau. Ya, so saya punya anak akan tanya soalan yang deep so sekarang. Dan saya suka kalau kami hantar dia pergi sekolah, saya hantar dia pergi sekolah kan, dia sudah mau memilih. Habis sebelum ni dia mau tengok YouTube, tengok TikTok, benda-benda yang trending. Tapi bila saya hantar dia kan, dia lagi mau bercerita. Saya macam, ini satu petanda baik ni sebenarnya. Saya risau betul loh. Okay, ini akan kita bawa pergi episod seterusnya. Episod 2. Kita berehat sekejap. Boleh. Okay. This has been a Sip Show. Kita jumpa di episod yang akan datang lah. Dia sampai sudah pergi topik yang begini punya. So kamu stay tune, tunggu. Kalau yang satu tu, kalau ini episod keluar on Monday,
Dan episode yang seterusnya nih mungkin keluar dalam Rabu kot. So thanks for listening, and kita jumpa di episode seterusnya. Bye bye. Hari Rabu. Yeah. Bye. Bye.